lucu ya. Nah, stikernya ini kayak bagus kok ditempelin di motor, bukan yang itu loh itu ya. Halo Wadubers dimanapun anda berada, jumpa lagi dengan channel Wadu Sanjaya. Sebelum anda menonton video kami, tolong klik subscribe ya. Dan jangan lupa klik like dan juga komen di kolom komentar. Selamat menyaksikan video-videonya. Halo Wadubers dimanapun anda berada, kita berjumpa lagi setelah sekian tahun kita tidak pernah bertemu ya, dipisahkan oleh jarak dan waktu. Pada kesempatan kali ini saya Wadu Sanjaya ya, jangan lupa subscribe ya. Ini kita akan membahas atau mereview sebuah makanan yang sangat luar biasa. Makanan ini saya belum pernah mencoba. Ini kebetulan tadi istri saya baru pulang dari sebuah kafe ya dengan teman-temannya, dan dia membawa oleh-oleh ya, buah tangan ya, berupa makanan. Apa makanannya? Ya, ini sendoknya sudah ada, bungkusannya juga sudah ada di sini ya. Kita simak saja videonya. Oke, cekidot. Baik, kita akan buka dulu. Ini bukan unboxing ya, apa istilahnya, bukan unwrapping, nggak dibungkus juga ya. Pokoknya kita lihat, kita review saja ya. Ini bungkusnya cukup sederhana ya, kantong plastik ini ya, seperti ini, warna putih ya. Tapi saya sarankan pada teman-teman, jauhilah kantong plastik ya, kurangi penggunaan kantong plastik, karena kantong plastik ini adalah salah satu sampah rumah tangga yang paling besar ya, yang dihasilkan, yang bisa memberikan polusi tidak baik untuk lingkungan ya. Untuk anak cucu kita, supaya anak cucu kita tidak merasa terkena limbah ini ya, yang dibuang sembarangan. Nah, seperti ini ya. Ini nasinya itu judulnya lucu, judulnya tuh tadi, oh kafenya itu dijual bukan yang itu namanya, ini loh. Nah, aduh, dijual bukan yang itu, nah, namanya seperti itu ya. Di daerah mana tadi ini? Di daerah mana? Daerah Itats ya. Itats itu mana sih? Itats itu sini kayaknya ya. Itats itu kan dekat ya, daerah Pumpungan. Saya pikir saya ITS. Nah, untuk tampilan seperti ini saudara-saudara sekalian. Nasi lapis daging, mirip kayak, bentar, ini kok nggak fokus. Jadi ngumpet dulu. Nah, itu loh, kita tahu sah. Nah, ya kui. Seperti itu. Nah, itu hasilnya seperti ini. Nanti lebih jelasnya akan saya rubah untuk sudut pandangnya ya. Oke, mari kita coba, kita nikmati ya. Oke, saya rubah dulu sudut pandangnya. Nah, ini teman-teman sekalian, kotaknya seperti ini, boxnya ya. Judulnya bukan yang itu. Lucu ya. Nah, stikernya ini kayak bagus kok ditempelin di motor, bukan yang itu loh itu ya. Saya kelentek dulu. Nah, ini kan bagus ini. Dijual tapi bukan yang itu tuh yang mana? Itu pertanyaannya. Nah, sekarang kita akan buka kotaknya. Meskipun tadi saya sudah jelaskan di depan ya, tapi kita akan lihat lagi. Nah, seperti ini loh teman-teman sekalian. Ini bagi saya ini asing ya. Ini bukan makanan tradisional sini kayaknya ya. Ini sendoknya dapat seperti ini ya. Mungkin sekarang teman-teman kurang puas ya, mungkin saya dekatkan. Nah, seperti itu teman-teman sekalian. Di sini ada juga bungkusan. Ini apa ini? Ini apa ya? Itu
Oh, meat. The daging, saudara-saudara sekalian, the daging, you know. Apa dongkrak. Yang kita coba tuangkan di sebelahnya ya mungkin ya. Saya nggak tahu ini cara makannya bagaimana. Ini sangat oily sekali, oily, saudara-saudara sekalian, berminyak. Nah, sekarang tentunya kita gunakan sendok ya, bisa kita gunakan tangan. Ya, kita buka. Nah, sendoknya plastik spoon, bahasa Inggrisnya. Ya susah banget ini dibuka plastik. Nah, wah ada garpunya juga. Nggak usah lah, buat apa garpu. Nah, kita langsung open the door ya. Oh, di dalamnya itu ada apa ini? Daun singkong atau apa? Ya, seperti ini sudah sekarang. Nah, ini di atasnya ada apa ini? Oh, keripik kentang yang sudah melempem, yang sudah lembek gitu. Ya, ada lapis-lapisannya ini ya. Mungkin ganti posisi sudut pandang lagi ya, ini kok nggak enak banget ini. Ya mau makan muka saya nggak kelihatan nanti kalau begini ya kan. Anda nggak bisa melihat betapa nikmatnya saya merasakan cita rasa dari makanan ini ya. Harus dirubah lagi sudut pandangnya. Oke ya, sabar ya teman-teman sekalian, ribet. Nah kalau gini kan bisa lihat muka saya yang cute dan ganteng ini kan. Kita nggak pakai garpu ya. Ya ini kita coba nikmatinya. Ini daunnya daun apa? Saya tidak tahu, tapi kita cicipi dulu. Ini apa ini? Saya belum bisa mendeteksi ini daun apa. Kemana bisa gitu? Bukan? Coba sih. Basil. Nggak tahu. Ini apa ya? Tomat. Bukan, yang kuning ini. Ini loh, guys. Ini mungkin kok nggak fokus ya, heran. Memang fokus mukaku. Nah, jangan mukaku yang fokus ya. Ini kuning dulu lah. Duh, mukaku lagi yang fokus. Saya bola penting mangan ya. Apa? Coba. Aku nggak tahu ini. 0 foto saya. Belas nggak tahu apa ini. Coba. Asing banget di lidah saya. Nah, tomatnya juga sini tomat merah. Nah, yang kuning ini apa? Yang tengah ini kan ada kuning lapisan kuning ini loh. Aku nggak coba nih. Bilang istri saya yang coba, dia ahli masak. Dia bisa menganalisis. Apa itu? Ada kok kuning. Ini loh. Apa sih? Telur loh. Bukan keripik kentang. Keripik kentang lagi. Terus sayurnya itu sayur apa? Ini review makanan tapi yang mereview tidak punya pengetahuan tentang makanan. Apa ya tangannya ikut? Nggak itu. Kalau ini jelas daging. Nggak tahu daging apa. Ini daging ayam. Apa ya ini? Daun apa? Nah itu. Kemangi nggak ada wangi-wanginya. Bukan kok kemarin. Seledri masuk. Bukan. Ini kebanyakan nasi ya menurut saya. Setelah dibongkar gini jadinya malah saya rasanya sudah kenyang duluan. Lihat nasinya yang begitu melimpah. Harusnya ada kriuk-kriuknya ya. Sebetulnya kentangnya sudah bener tapi kentangnya melempem. Tapi malah membuat teksturnya tambah seperti nasi juga. Nggak makan nasi. Jadi semuanya lembek. Semua teksturnya serba lembek. Ya, dagingnya juga lembek. Tapi dari rasa Lembek rasanya, flat. Sepo gitu bahasa Jawa.
asinnya ya nggak terasa. Gimana saya harus menilai bagaimana ini? Yang jujur ini reaction. Tomatnya kepanasan akhirnya lembek, ngasihnya lembek, kurang menantang. Ya tapi disyukuri guys, disyukuri. Yang di luar sana tuh banyak orang yang tidak bisa makan. Enak gak enak ya harus dienak-enakkan. Ini yang paling bawah ya nasi lagi. Ini nasi ditumpuk-tumpuk. Nasi lapis. Ya tapi nasi lapis ya temanya. Oh ya sudah. Kalau saya yang punya kafe lebih baik nasinya jangan banyak-banyak. Boleh, ini kan nasinya jenisnya sama semua. Kalau bisa yang atas tuh nasi putih, tengahnya tuh beef gitu ya, daging sapi itu rendang gitu ya, bawahnya itu nasi merah. Nah itu sehat. Soalnya ada 3 lapis kalau nggak salah tadi. Nasi, daun, kentang, nasi, bawahnya ada apa itu, nasi lagi, sampai 3 lapis. Tomat, lapisan bawah tomat. Mungkin kalau kita sedang lapar itu mungkin ini cocok ya, karena kalau kita lapar banget, nah ini cocok. Kalau Anda sudah makan terus makan ini kayak gini lagi, nah itu malah nggak semangat. Kecut, ada kecutnya kentang apa tomat, dominan tomat. Oke guys, cukup sekian mungkin ya untuk review. Intinya kesimpulannya dari makanan ini yang satu rasa yang menonjol ada rasa nasi, rasa tomat. Ya itu. Kalau awal tadi nasinya kuat, terus akhir-akhir tomatnya, soalnya tomatnya di bawah. Sedangkan kentangnya nggak terasa dulu. Karena kentangnya kalau sudah lembek gini tuh rasanya mirip nasi juga. Pak makan nasi. Top dagingnya gurih-gurih kecut, gurih-gurih asam. Oke, terima kasih untuk review hari ini, sudah menonton dengan sabar ya. Terima kasih untuk sudah menonton ya. Sampai ketemu di video-video berikutnya. Jangan lupa subscribe, komen, share ya, dan berikan ide-ide bagi channel ini supaya channel ini terus berkembang. Oke, sampai ketemu di lain kesempatan. Terima kasih sudah menonton video dari saja ya. Thanks for watching. See you on the next video.